Karbi Anglong along tovar krongphli nangselam pangchenglo pu pen lam kejut un-e pleng un-e asonsi mandetlo. Lasonsi Singhason MAC constituency angkang Phuloni Revenue Circle keparlo Langparpan Duardisa Moja keparlo pon Langparpan Lunse Ronghang arong athiri chiri 17 atovar krongphli kekrong pon put ajok rong asar lapen rong arat atum aphan pachinine pin pen Lunse Ronghang arong pen inut lapen kaprek arong asor atum kadokave pen bangphli Jari Terang, Jensing Teron, Nobin Rongpi, Bolon Terang lapen Kangbura Rongpi atum labangso theri along PNRD scheme pen gate pen paisong setame kaselam pon. Ketang po dokdok aphi labangpho atum bangso theri alongle along patta cheselamsi amethang amen chibi-et. Bangso aputhak rong arat atum pen Guwahati High Court along an lamhoi pidam-etlo. Bangso lam ke aputhak Guwahati High Court along kachingsai bom ahutsi laso theri along ke pasur pon laplo. Lunse Ronghang arong arat atum labangso atheri alongsi ko-an aningkan pelone kithi kejang atum an aphan tame me an chipi ponlo. Bonta rong arat atum aphan pachinine pin pen laso atheri menmen kipri phun ke bangso arong arat atum kesung dokoklo. Lam abang ke rong asar aphan ta parjuje, rong asar aphan ta parjuje. Alangtum jongjong si bonai detlo, lapen ke nelitum non pine abang ke la le he. Latum abang koson tong la patta kakori langdet ne labang ke neli mo ta than proi proi lo, seta patta kakori langlok abang ke latum ke la koson noi pu pala kethe keding atum pen kachelang kachepachini lason le, bostu abang ke lasi nelitum abang ke la nelitum arong atheri pu abang nelitum abang ke council pensi ho 2013-14, 13-14 aningkan pensi nelitum aphan ke lake Ronghang arong atheri pu aproman nangkepilo, bang DRDA ta, PNRD. PNRD pen ta boundary wall nang-issue-lo, lahai a-boundary wall anta phangno laplo, non gate ta bang ingchin a-gate nangkepi do, lahai anta phangno laplo. Karbi aron barim atum ke kaprek adim le selam damji pusitame aron atang pen chiklem ponvek nangji. Bonta non ke menmen laso theri kipri phun ajok Lunse Ronghang arong arat atum kesung dokoklo. Lasi Lunse Ronghang arat atum kesung dokok pulote KALA mephu Tenzing Rongpi atum adai chi-envek nangji pusi Lunse Ronghang arat atum sodak pen pachini pon. Je hearing kehang ke mane council along chepajut nang pusi neli rong asar jongjong lo, non dak Lunse Ronghang Rong Development Committee la president lo, rong asar lo, dak council along chepajut nang te hearing kehang. Ta voiphit ta nanghang bomlo hearing ke. Sita council along chepajut ni si nelitum ha athak an High Court anta nelitum case pinangkoklo. Acha, dolo lata. CM along, CM nangphalo. Damlo nelitum hadak. Lasi CM abang halaso arni nelitum rat chepangrumsi damlo, riso basa pherangke, risomar atum jokjak nelitum damlo. Halaso arni CM abang Amarsing Tisso abang nangpudo. Je lapu kalilo kole chepajut aphrang o nangtum la Duikoraki angbong. Duikoraki angbong chepajut noi pu nangkepudun abang ke je Duikoraki angbong abang ke je laso theri aphuthak along bangpho atum patta kori inghudet. Lake, Kangbura Ronghang, Nobin Rongpi, Bolon Terang, Jari Terang, Jensing Teron. Labangpho atum laso patta alangtum council pen issue det ma patta pidetlo, amat nelitum charvo se ke je lahenlo, Duikoraki chepangsamoi pusi Omor sar abang ke, EM Omor sar abang nangpudunlo. News Desk Report, Karbi Anglong Live.